birthday. Audrey. Ay, pila kayo, pila. Pila kayo, pila mo na, pila. Ito girls, ito girls. Dito, girl. Ito boy. Pila. Audrey, yun na, Audrey. Pila. Pila. Halika na, boy. Pila. Pa boy. Dito ikaw, yan. Harap. Pila. Ako ha. Pila. Sige. Akiyo. Ay, Axel. Ayun na, sa gilid. Axel, ayun na. Boy. Yan. Girls to. Akiyo. Ay. Wala pa. AJ. Girl yan, baby. Ay, si Audrey. You're welcome. Ay, Another boy. Another boy. Si ano ba? Sabi, pila ka. Yana, pila. One more girl. Sino pa? Boy. Tala. Happy birthday, Shai. Ano inibong? Halika na. Wala susundo na yung Hello. God bless you. Sa kanya po ito. Ay, mama, ikaw na yan. Ikaw na yan. Ikaw na yan naman. Wala pa si Ibili. Sige. Ay, si Mario. Yo. Ako na. Birthday. Maria, May isa pang girl. Sa teacher niya. boy din. May absent. Asumta. Hala, asumta. May absent ba sa boy? May absent na boy? Eto. May absent siya na absent boy. May absent daw po ba, ma'am? Nang bigay ko Garrett daw po, ma'am. Garrett. Bukas na lang. Bye, Shai. Bukas na lang. Nasa ko kay teacher dito. Okay na, nabigyan natin siya. Kate, halika na, Kate! Ayaw pa ni Kate! Happy birthday! Thank you po.